Hi guys, appíng aila dung mara appíng Mising rama aila dutoka ngo Sanjoy Doley bí kumríksung Sanjoy ko YouTube channel sopé. Silo ngolu airupé Mising film nok sinyíngké ditak so airupé kaponé Muksup. Muksup do nolu trailer dém kala kindu epé kapé moja dak de. Édém ngolu odokké sim léngkan kolo gíyé. Oko dolu gari léngkan pokore. Ngolukké sim léngkan kolo gíyé ngolu Jugibari to. Odokké so supak ngolu gípé émna lendubong. Odokké idé kai bí ngolukké. Kabe Rupit kai bí. Okan dis dém bomna gítak, bí ngolum koksul gíbrang na, odokké actually ngolu kokkoin kamai baru. Bí koksul dong moko ngolu silo léngkan kal gída. Oke idé ngolukké bawe. Bawe pa gída. To ko ngolu gípoyé. Torulota kutum bulu biyé. Oke supak. Bulu biyé. Oke supak ngolu idé, supak Muksup dém ikol gída. Oke idé. Nolduar tiniali idé. Oke ngolu kekon olop gíyé bona. Kai. Ngoluk dolu bokké, ngoluk kaké. So, odokké idé ngolu supak kekon gíkoyé bong. Ngolu supak gítíl gídak bong. Jugibari dobo, Jugibari do ngoluk Mising film dung ngolu Raj kaiké film Muksup. Édém ngolu sim léngkan kolo gídak, odokké nolu sin kangkapé gímínto. So guys, oke idé ngoluk Lakhimpur to Majuli dolong mola dunam dé idé, dolong sé age ba dek kokkai kabang kintu dolong sok video do sim bimang. Jehetu ngolu sim time kamabong ido video na mane dek ko adi age getu idém léngkan nam time kamabong. Guys, so ki ngolu supak Jugibari gídak bong, Jugibari lamté Majuli so kangkito. Gotu apuna kapé moja pé bomna dudi. So jega sairupé kangkan dak mane la potar majo lok gídak, kede bire photo apun gídak sé kangkan mole era kamana kangkan. O kato. Kekon kesak pé, photo apuna pura punabla dubong. Oke idé pere desin. Dopo pé namai time kamabong so guys, so ka domabong. Oke idé nolu kabegé rupé dek tani ké kumsula dubong, supak idé kangkapé gídung. O supak ticket dém ngolukké gate dém okkaila moyaling mara tani supak ngolu ticket bina mara kerem kera dubo. Jehetu ngolu dek tani ké kumsula kato ngolukké Muksup film dém kangkolo. To hi mito apu. Hi. O so idé bolo apu mo bola kapé ngolu Mising homaj soi. Ngolukké apu Mising homaj soi dek ko tani komla idé bulu poro idé bulu pa ngolukké mo bola Muksup film dém silo kabi kabu galo bulu kolo pa. Thank you. Hi, hi. Thank you, thank you. So, okay. So guys, so supak ngolu Muksup film dém suru bong, oro tani bong ticket katam gela ma, so guys, kabe rupé dek ko tani gelu. So, ngolu film bang Muksup film dém léngkan anu, alo kola. মোক একোকে নালাগে ৰাজ। প্লিজ ৰাজ, মোক এৰি থৈ নাযাবা। ভাইয়া, চাহ। Nok nero meter dé damak pangkubo. Rasa sadungo. Okko. Okko menggo meter gui mituk dé. Igo nokko dé da aidune aima. Magbo. Isore bo ino ami minna ko mun nero ami minninyu. Bahirot duniya, bhitorot duniya. Supak rogu bu jongko no bula asam di bula dungo. He Shiva Shankar Ishwar Prabhu, ngomdan nengam ruli dé. Eke, gago. Hey.